Le téléphone vibra dans la poche d'Adrien comme un serpent venimeux. Juste au moment où il posait le couteau sur la gorge du saumon qu'il avait acheté au marché d'Aligre ce matin-là. Le message afficha « C'est fini ». Adrien. J'ai rencontré quelqu'un. Une fille. Sur TikTok. Pardon. Les mots se plantèrent en lui comme des éclats de verre. Et le poisson glissa de la planche, atterrissant dans l'évier avec un bruit sourd. Indifférente à la tempête qui ravageait son cœur. Dans le silence de leur appartement parisien. Sous les toits de Montmartre. Le monde d'Adrien s'effondra en un instant. Ne laissant que l'écho d'une vie partagée. Brisé par une vidéo virale et un swipe hasardeux. Adrien fixa l'écran. Les doigts tremblants. Tandis que les larmes brouillaient les lignes nettes du message. Valentin. Son Valentin, celui qui riait aux éclats lors de leur promenade au jardin des Tuileries. Qui murmurait des promesses d'éternité sous les draps froissés de leur lit, avait osé. Une fille. Sur TikTok. L'application idiote qu'ils avaient téléchargée ensemble un soir d'ivresse. Pour se moquer des danses grotesques et des challenges absurdes. Comment un amour forgé dans les ruelles pavées de Paris. Nourri de baisers volés sous la pluie et de nuits blanches à philosopher sur l'existence. Pouvait-il s'évaporer pour une inconnue aux lèvres siliconées et au filtre Instagram? Adrien sentit une nausée monter. Un mélange de rage et de vide abyssal? Comme si on lui avait arraché les entrailles. Et pourtant, au milieu du chaos, un détail absurde perça la brume, leur chien. Milo. Le petit labrador qu'ils avaient adopté ensemble 2 ans plus tôt. Lors d'une escapade impulsive à la SPA de la porte d'Aubervilliers. Milo. Avec ses yeux en amande et sa queue qui fouettait l'air comme un pendule fou. Était le ciment de leur foyer. Valentin l'avait appelé « notre fils » en riant. Et Adrien avait rougi. Ému par cette tendresse inattendue chez un homme si fier. Si urbain. Le message se termina par une post-scriptum laconique, « Dis-moi juste comment va Milo. S'il te plaît. » Comme si le sort d'un amour pouvait se dissoudre en une requête canine. Un fil ténu reliant encore leurs âmes écorchées. Adrien lâcha le téléphone. Qui rebondit sur le carrelage froid de la cuisine. Il s'effondra contre le mur. Glissant jusqu'au sol. Les genoux ramenés contre la poitrine. Les souvenirs affluèrent comme une marée montante, leur première rencontre. Lors d'une exposition de street art dans le Marais. Où Valentin. Avec son sourire en coin et ses cheveux châtains ébouriffés par le vent d'automne. Avait commenté une fresque de Banksy avec une ironie si british ou héritage de sa mère anglaise qu'Adrien en avait ri aux larmes. Ils s'étaient embrassés ce soir-là. Sous les néons clignotants d'un bar caché rue des Rosiers. Ignorant les regards curieux des passants. Paris. Ville des amours impossibles. Avait béni leur union d'un clin d'œil complice. Mais maintenant? Adrien se releva. Chancelant. Et traversa le salon aux meubles dépareillés à un canapé chiné aux puces de Saint-Ouen. Une étagère Ikea croulant sous les vinyles de Bowie et les romans de Proust. Milo. Sentant la détresse de son maître. Trottina depuis la chambre. La langue pendante. Et posa sa truffe humide sur la main d'Adrien. Toi au moins. Tu restes? Murmura-t-il. La voix brisée. En caressant le pelage soyeux du chien. Dehors. La nuit tombait sur Montmartre. Enveloppant la basilique du Sacré-Cœur d'un voile mystique. Comme si la ville elle-même pleurait avec lui. Les heures s'étirèrent en une agonie silencieuse. Adrien erra dans l'appartement. Ramassant machinalement les vestiges de leur vie commune, la tasse à café de Valentin. Marquée d'une trace de rouge à lèvres fantôme au nom. Pas de rouge. Se reprit-il. Valentin ne portait pas de rouge, c'était une tache de confiture. Souvenir d'un petit déjeuner paresseux. Il alluma la télévision. Zappant frénétiquement jusqu'à tomber sur un reportage sur les influenceurs parisiens. Ces jeunes gens qui monnayaient leur existence en like et en partenariat. TikTok. Le mot le frappa comme une gifle.
Il ouvrit l'application. Le cœur battant. Et tapa « Valentin Moreau » dans la barre de recherche oui. Ils partageaient le même nom de famille sur les réseaux. Un geste romantique qu'ils avaient scellé lors d'un voyage à Provence. Les vidéos défilèrent, Valentin dansant maladroitement sur une chanson de Stromae. Riant aux éclats, un duo comique avec Adrien. Déguisé en clown pour Halloween. Milo en costume de hot-dog entre eux. Puis, plus récent. Un clip solo, Valentin. Torse nu dans leur salle de bain. Mimant une séduction exagérée devant le miroir. Les commentaires pullulaient, trop mignon. T'es canon. Mec. Et parmi eux. Un pseudo féminin, @LolaParisVib. Avec des cœurs et des flammes. Adrien cliqua. Le souffle court. Le profil de Lola s'ouvrit, une brune aux yeux verts. Danseuse professionnelle. Posant dans des studios de hip-hop le long de la scène. Avec des légendes en anglais matinée de franglais, Living my best life in the city of love. Paris. Encore elle. Complice de cette trahison. Une notification tinta, un nouveau message de Valentin. Adrien. Réponds-moi pour Milo. Il a mangé? Il a couru aujourd'hui? La fureur submergea Adrien. Comment osait-il réduire leur histoire à une requête pour un animal? Comme si Milo était le seul lien tangible restant? Il tapa furieusement, Milo va bien. Et nous? Puis effaça. Les doigts figés. Non. Il ne supplierait pas. Pas encore. Au lieu de cela, il attrapa la laisse de Milo et sortit dans la nuit parisienne. Les rues de Montmartre bruissant de touristes éméchés et de musiciens de rue jouant du accordéon mélancolique. Ils marchèrent longtemps. Jusqu'aux escaliers du Sacré-Cœur. Où Adrien s'assit sur les marches humides. Milo roulait en boule à ses pieds. La ville s'étalait en contrebas. Un tapis de lumière scintillante. Indifférente au cœur brisé. Adrien pensa à sa propre histoire, fils d'un boulanger normand et d'une professeure de littérature. Il avait fui le provincialisme de Caen pour Paris à 18 ans. Rêvant de devenir photographe. Valentin. Lui, était l'héritier d'une famille d'éditeurs. Un golden boy de la rive gauche. Qui avait largué les études de droit pour se lancer dans le marketing digital ou ironie du sort. Maître des algorithmes qu'il avait piégés. Leur amour avait été un feu d'artifice, voyage en train vers la Côte d'Azur. Dîner aux chandelles dans des bistrots cachés de Belleville. Et ces matins où il se réveillait enlacé. Écoutant le chant des oiseaux dans le square des Batignolles. Pourtant, des fissures s'étaient formées. Subtil au début. Valentin. Obsédé par son feed Instagram. Passait des heures à scroller. Comparant leur vie aux apparences polies des autres. On est bien. Non. Avait demandé Adrien un soir. Après une dispute anodine sur les factures. Valentin avait haussé les épaules, bien. Oui. Mais imagine si on avait plus de followers. Plus d'aventures. Adrien avait ri. Pensant à une blague. Mais la graine du doute était plantée. Le lendemain matin. Adrien se réveilla avec une migraine lancinante. Milo léchant ses doigts pour le tirer du sommeil. Le téléphone. Posé sur la table de nuit. Affichait 5 messages non lus de Valentin. Il les ignora. Se forçant à préparer un café serré et à ouvrir son ordinateur portable. En tant que photographe freelance. Il avait une commande en attente, un shooting pour un magazine lifestyle sur les couples parisiens, authentiques. L'ironie le fit sourire amèrement. Il appela son assistant. Une jeune femme nommée Camille. Et annula. Prétextant une grippe. Prends soin de toi. Adrien. Répondit-elle d'une voix douce. Elle savait. Bien sûr, les amis gays de Paris formaient un réseau invisible. Tissé de ragots et de solidarité. Au lieu de cela.
Il emporta Milo pour une longue promenade le long du canal Saint-Martin, où les péniches brinque-ballaient doucement sous les saules pleureurs. Les cafés débordaient de hipsters sirotant des lattes aux noms imprononçables. Et Adrien s'arrêta à l'un d'eux. Le Café des Anges. Pour commander un croissant et un thé à la menthe. Assis en terrasse, il observa les passants, un couple d'amoureux s'embrassant sans pudeur. Une mère poussant une poussette. Un vieil homme lisant Le Monde avec une concentration farouche. La vie continuait. Impitoyable. Son téléphone vibra à nouveau. Valentin. Je passe ce soir prendre mes affaires. Et voir Milo. Ok? Adrien sentit son estomac se nouer. Non. Pas ce soir. Pas quand les plaies étaient encore à vif. Il répondit, demain. Milo dort tôt. Mensonge. Mais nécessaire. Il paya et reprit sa marche. Milo trottinant joyeusement. Inconscient du drame. La journée s'écoula en un brouillard d'errance. Adrien visita la librairie Shakespeare & Company. Cherchant refuge parmi les rayonnages tordus et les chats errants. Il acheta un recueil de poèmes de Verlaine, Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville, et s'assit sur un banc du quai. Lisant à voix haute à Milo. Qui penchait la tête? Intrigué. Les vers coulaient comme du vin amer. Évoquant leur propre histoire, passionnés. Tourmentés. Inachevés. Le soir venu. Seul dans l'appartement. Adrien prépara un dîner solitaire, une salade niçoise. Avec des olives noires et du thon frais. Il mangea devant la fenêtre. Regardant les lumières de la tour Eiffel scintiller au loin. Comme un phare moqueur. Le silence était assourdissant. Ponctué seulement par les ronflements de Milo dans son panier. À minuit. Épuisé. Il se coucha. Mais le sommeil le fuit. Les images de Valentin avec cette Lola riant à ses blagues. Dansant avec elle dans un club branché de Pigalle le hantaient. Le lendemain. La confrontation arriva plus tôt que prévu. La sonnette retentit à 10 heures. Et Adrien. Encore en pyjama. Ouvrit la porte pour trouver Valentin sur le seuil. Les yeux rougis. Un sac de voyage à la main. Adrien. Murmura-t-il. La voix rauque. Milo bondit immédiatement. Sautant autour des jambes de son maître absent. La queue en folie. Valentin s'agenouilla. Enfouissant son visage dans le pelage du chien. Et Adrien vit les larmes couler. Entre. Dit Adrien d'une voix neutre. Masquant le tumulte intérieur. Valentin obéit. Posant son sac dans l'entrée. L'appartement semblait plus petit. Chargé d'une tension palpable. Comme avant un orage d'été sur la Méditerranée. Ils s'assirent au salon. Milo entre eux. Un bouclier innocent. Explique-moi. Lança Adrien enfin. Les bras croisés. Une fille sur TikTok. Sérieux? Après tout ça? Valentin baissa les yeux. Tripotant le col de sa chemise bleu pâle, celle qu'Adrien lui avait offerte pour son anniversaire. C'était idiot. Un challenge de danse. Elle m'a répondu. On a discuté. Elle est si libre. Si. Différente. J'ai paniqué. Adrien. Notre vie? C'est Paris. Les routines. Les amis qui nous regardent comme un couple modèle. J'avais besoin d'air. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Ridant la surface de leur passé. Adrien rit. Un rire amer. Sans joie. De l'air? Et moi? Je suis quoi? Un boulet? Il se leva. Arpentant la pièce. Les poings serrés. Les souvenirs affluaient, leur voyage à Berlin.
Où ils avaient dansé jusqu'à l'aube dans un club queer underground, la nuit où Valentin avait pleuré dans ses bras après la mort de sa grand-mère. Jurant que rien ne les séparerait. Tu m'as trahi. Valentin. Pas avec elle. Mais avec toi-même. Tu as laissé une algorithme décider de ton cœur. Valentin se redressa. Les joues en feu. Ce n'est pas ça. Lola. Elle me fait me sentir vivant. Pas comme. Il s'arrêta. Horrifié par ses propres mots. Adrien pâlit. Pas comme moi? Dis-le. Vas-y. Le silence s'installa. Lourd. Seulement brisé par le tic-tac de l'horloge murale. Un cadeau de la mère d'Adrien. Milo. Sentant la tempête, gémit softly et posa sa tête sur la cuisse de Valentin. Celui-ci caressa l'animal. Les épaules affaissées. Je t'aime encore? Adrien. Vraiment. Mais j'ai peur. Peur de vieillir dans cette bulle. Peur que notre amour devienne fade. Les aveux sortirent en cascade, les doutes sur son orientation. Refoulé depuis l'adolescence dans une famille conservatrice, la pression du monde digital. Où l'amour se mesure en vue et en partage, la rencontre avec Lola. Un tourbillon de nouveautés qui avait masqué ses failles intimes. Adrien écouta. Le cœur déchiré entre compassion et fureur. Il voulait haïr Valentin. Le chasser comme un intrus. Mais l'homme devant lui n'était plus le traître impitoyable de ses fantasmes nocturnes. C'était Valentin. Vulnérable. Brisé. Cherchant désespérément un sens dans le chaos. Et Milo, demanda Adrien doucement. Pointant le chien. Tu le veux? Ou c'est juste une excuse pour revenir? Valentin secoua la tête. Milo est à nous. Toujours. Ils pleurèrent ensemble alors. Un torrent libérateur. Tandis que Paris bruissait dehors. Indifférente. La conversation s'étira des heures. Passant de la colère au regret. Des rires aux sanglots. Valentin avoua avoir rompu avec Lola la veille. Réalisant que son « air frais » n'était qu'une fuite. Mais le mal était fait, la confiance. Cette fragile porcelaine était fissurée. À la fin de l'après-midi, ils sortirent tous les trois à Adrien. Valentin et Milo pour une promenade dans le bois de Boulogne. Les feuilles d'automne craquaient sous leurs pas. Et pour la première fois depuis la rupture, Adrien sentit un semblant de paix. Pas une réconciliation immédiate. Non, les plaies demandaient du temps. Mais un fil ténu, tissé autour de Milo et des souvenirs partagés, les reliait encore. Les jours suivants furent un ballet délicat de retrouvailles hésitantes. Valentin revint pour des visites à Milo, qui s'allongeait en dîners improvisés et en soirées cinéma sur le canapé. Adrien, photographe dans l'âme, immortalisa ces moments fugaces, Valentin jouant avec le chien dans le Luxembourg, le soleil filtrant à travers les feuilles des marronniers, un selfie maladroit de trois, masquant les ombres sous leurs yeux. Il posta les photos sur Instagram pas pour les likes, mais pour ancrer la réalité. Contre l'éphémère de TikTok. Pourtant, le doute persistait. Lors d'une fête chez des amis communs, dans un loft du 11e arrondissement, Adrien surprit Valentin en train de scroller son téléphone. Un sourire absent aux lèvres. Encore elle, murmura-t-il plus tard. Dans la cuisine enfumée. Valentin sursauta. Non. Juste du travail. Je jure. Mais les mots sonnaient creux. Et Adrien rentra seul ce soir-là. Milo comme unique compagnon. La nuit fut tourmentée. Allongé dans le lit vide, Adrien repensa à leur premier Noël ensemble, Valentin déguisé en Père Noël queer, distribuant des cadeaux absurdes sous le sapin miniature du boulevard Raspail. Pour toujours, avait-il gravé sur un bracelet en cuir.
Adrien le portait encore. Un talisman douloureux. Au petit matin. Il décida, il fallait une pause. Pas une rupture définitive. Mais un espace pour guérir. Il envoya un message, prenons du temps. Pour Milo. Pour nous. Voyons un thérapeute. Valentin répondit instantanément, oui. Tout ce que tu veux. Je t'aime. Les séances commencèrent une semaine plus tard. Dans un cabinet discret près de l'opéra. La thérapeute. Une femme d'une cinquantaine d'années aux lunettes rondes. Les guida à travers le labyrinthe des émotions, la trahison comme miroir des insécurités. L'amour comme choix quotidien. Pas comme destin hollywoodien. Au fil des semaines. Des vérités émergèrent. Valentin confessa son ambivalence sexuelle. Un secret enfoui depuis ses années lycée à Lyon. Où les moqueries homophobes l'avaient marqué. Lola avait été une béquille. Une façon de tester les os hétéros. Mais son cœur battait toujours pour Adrien. Celui-ci, à son tour, admit sa peur de l'abandon. Hérité d'un père distant. Milo, fidèle spectateur, apportait une légèreté bienvenue. Sautant sur le divan du thérapeute pour quémander des caresses. Paris. Témoin stoïque. Semblait conspirer pour leur rédemption. Une exposition de Man Ray au centre Pompidou raviva leur passion artistique, une croisière sur la Seine. Sous un ciel étoilé. C'est là un baiser timide. Chargé de promesses. Pourtant. Le climax arriva abruptement. Lors d'une soirée pluvieuse de novembre. Valentin avait organisé une surprise, un dîner dans leur bistrot préféré. Le comptoir général. Avec vue sur le canal. Mais en arrivant, Adrien trouva l'endroit vide. Hormis Valentin agenouillé. Un collier pour Milo à la pâte au nom. Un anneau simple. En argent ciselé. Pas pour le mariage. Pas encore. Dit Valentin. La voix tremblante. Mais pour nous rappeler que l'amour n'est pas un swipe. C'est ça. Nous trois. Adrien hésita. Le cœur en ébullition. Les souvenirs de la trahison flamboyèrent, les messages secrets. Les nuits solitaires. Puis Milo aboya joyeusement. Brisant la tension. Oui. Murmura Adrien. Glissant l'anneau à son doigt. Ils s'embrassèrent sous la pluie battante. Paris les enveloppant de son manteau humide. Comme une bénédiction. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Des mois plus tard. Lors d'une dispute sur les réseaux sociaux, Valentin accro à nouveau à son téléphone. Adrien craqua. Tu n'as pas changé, hurla-t-il. Jetant l'appareil par la fenêtre ouverte. Le verre se brisa sur le trottoir en contrebas. Un éclat symbolique. Valentin. Livide. Ramassa les morceaux, si. J'ai changé. Mais la peur est là. Aide-moi. Ils recommencèrent la thérapie. Plus déterminés. Adrien lança un projet photo, Amour numérique. Portrait de couple luttant contre l'ombre des écrans. Valentin y posa. Vulnérable. Milo à ses côtés. L'exposition. Au Palais de Tokyo. Attira la foule, article dans Télérama. Interview sur France Inter. Leur histoire devint un symbole au pas de perfection. Mais d'humanité. De résilience queer dans une ville qui célébrait l'amour sous toutes ses formes. Un an après la rupture. Lors d'un pique-nique au Champ de Mars. Avec l'Eiffel Tower veillant sur eux. Valentin demanda, épouse-moi. Adrien rit. Les yeux humides. Oui. Mais pas de TikTok au mariage. Milo. Désormais adulte. Courut en cercle. Aboyant à la lune montante. Leur union ne fut pas sans nuages. Valentin rechuta parfois.
Attiré par le virtuel, Adrien douta. Hanté par les fantômes. Mais chaque crise les liait plus fort. Comme des racines entrelacées sous le pavé parisien. Milo, le gardien fidèle, veillait. Rappelant que l'amour vrai n'était pas dans les likes, mais dans les regards partagés. Les promenades pluvieuses. Les silences complices. Et Paris. Éternel. Les bercers de sa mélodie, klaxons impatients. Rires de passants. Murmures de la Seine. Dans cette ville d'amour fugace et durable, Adrien et Valentin apprirent que le cœur, une fois brisé, pouvait se reformer. Plus beau, plus fort. Pas un happy end hollywoodien, mais une fin humaine, imparfaite, profonde, éternelle. Pourtant, au cœur de cette reconstruction, une ombre planait, subtile mais persistante. Lola. Elle n'avait pas disparu complètement, un like occasionnel sur Instagram. Un commentaire anodin sur une story de Valentin. Adrien le remarquait. Bien sûr, oh, les yeux d'un amoureux guéri sont aiguisés comme des lames. Lors d'une soirée d'anniversaire pour Camille. Dans un bar à vin du 9e. Il surprit Valentin en train de rire à un message sur son téléphone. « C'est qui ?» demanda-t-il. La voix tendue sous le vernis de la fête. Valentin rangea l'appareil prestement. Juste un collègue. Mais le mensonge flottait. Âcre comme le vin rouge renversé sur la table. Adrien n'insista pas ce soir-là. Préférant danser avec Milo ou laisser à la maison. Mais évoqué dans leur toast. Mais la graine du soupçon germa à nouveau. Les nuits suivantes. Il se colla au sommeil. Écoutant la respiration de Valentin. Cherchant des signes d'insomnie coupable. Le printemps arriva à Paris avec sa douceur traîtresse, cerisier en fleurs le long des boulevards. Terrasses bondées de café où les Parisiens sirotaient des apéros en débattant de politique ou de mode. Adrien et Valentin profitèrent de cette renaissance. Louant un vélo tandem pour des balades le long de la Marne. Milo trottinant derrière. Langue au vent. Ces moments étaient purs. Presque idylliques, pique-nique avec baguettes croustillantes et fromages affinés. Baisers volés sous les arches du pont des Arts. Où les cadenas d'amour passés rouillaient doucement. Mais la réalité rattrapa leur bulle lors d'un week-end prolongé à Deauville. Sur la côte normande. Adrien, originaire de la région, voulait montrer à Valentin les plages de son enfance. Ces étendues de sable gris où il avait rêvé d'évasion. Ils logèrent dans une petite auberge face à la mer. Avec Milo dormant au pied du lit king size. La première nuit fut magique, dîner de fruits de mer au casino. Promenade sous les planches illuminées. Amour physique redécouvert dans la chambre au volet clos. Bercé par le bruit des vagues. Le lendemain. Cependant, Valentin reçut un appel. Il s'éloigna sur la plage. Téléphone à l'oreille. Riant doucement à des mots inaudibles. Adrien. Ramassant des coquillages pour Milo. Sentit un froid l'envahir. Quand Valentin revint. Le visage fermé. Adrien ne put se taire. C'était Lola. N'est-ce pas? Les vagues semblaient plus fortes. Comme si la mer elle-même accusait. Valentin s'arrêta net. Le vent salé ébouriffant ses cheveux. Oui. Elle est en ville pour un spectacle. Elle voulait juste dire bonjour. Le « bonjour » sonna faux. Chargé d'un passé non résolu. Adrien explosa, un bonjour? Après tout? Tu m'as quitté pour elle. Valentin. Et maintenant? Tu ris avec elle pendant que je suis là. À essayer de recoller les morceaux? Sa voix porta sur la plage déserte. Effrayant une mouette qui s'envola en criant. Valentin pâlit. Attrapant le bras d'Adrien. C'est du passé. Je te le jure. Elle est confuse. Elle traverse une rupture.
Je suis juste un ami. Mais les yeux d'Adrien, habitué à capter les nuances de lumière, virent la faille, la culpabilité, le regret. Peut-être même un reste d'attirance. Ils rentrèrent en silence. Milo sentant la tension, marchant entre eux comme un médiateur muet. De retour à Paris, la dispute couva comme un feu sous la cendre. Adrien plongea dans son travail. Enchaînant les shootings, un couple lesbien dans les catacombes. Un trio polyamoureux au Père-Lachaise. Chaque clic de son appareil était une catharsis, capturant l'amour sous ses formes brutes, imparfaites. Valentin, de son côté, supprima TikTok de son téléphone. Un geste théâtral qu'Adrien salua d'un hochement de tête sceptique. C'est un début, dit-il. Mais la confiance, cette fleur fragile, ne repousse pas en un jour. Lors d'une séance de thérapie, la vérité éclata. Valentin avoua, j'ai revu Lola. Pour un café. Juste pour clore le chapitre. Mais il y avait quelque chose. Une étincelle. Pas comme avec toi. Mais différente. La thérapeute nota frénétiquement. Tandis qu'Adrien sentait le monde basculer. Différente comment, demanda-t-il. La voix un fil tendu. Hétéro. Normal? Aux yeux du monde. Ma famille. Ils ne comprennent pas notre amour. Ils veulent des petits-enfants. Une façade. Lola représente ça. Un fantasme de normalité. Les mots étaient un poison lent. Mais libérateur. Adrien pleura. Non de rage. Mais de compréhension douloureuse. Leur amour, si pur dans les ruelles de Paris, heurtait les conventions familiales de Valentin. Ces dîners guindés à Neuilly où les oncles homophobes toisaient les couples comme eux. La séance se termina sur une décision, une séparation temporaire. Pas une fin. Mais un hiatus. Valentin déménagea chez un ami dans le 18e. Promettant de travailler sur lui-même. Milo resta avec Adrien. Leur fils canin. Symbole d'un lien inaltérable. Les premiers jours furent un enfer, appartement vide. Écho de rires absents. Nuit où Adrien serrait l'oreiller de Valentin contre lui. Inhalant son odeur fanée. Pourtant, de cette douleur naquit une force nouvelle. Adrien rejoignit un groupe de soutien queer au centre LGBT de Paris. Où des histoires similaires trahison digitale. Doutes identitaires se partageaient autour de tisanes et de gâteaux maison. Il y rencontra Lucas. Un graphiste tatoué avec un sourire contagieux. Qui l'écouta sans juger. Pas d'amour immédiat. Juste une amitié salvatrice. Un rappel que la vie continuait au-delà d'un homme. Valentin. Lui, entreprit un voyage solo en Italie. Visitant Florence et Venise pour trouver son chemin. Il envoya des cartes postales à Milo, pour mon pote à quatre pattes. Des mots légers masquant une mélancolie profonde. Adrien les punaisa au frigo. Un hôtel à l'absence. Le climax survint un soir d'été. Lors de la fête de la musique. Paris vibrait au rythme des concerts improvisés, accordéon dans le Marais. DJ7 sur les berges du fleuve. Adrien, flanqué de Camille et Lucas, errait dans la foule. Milo en laisse haute sécurité. La musique pulsait. Un mélange de joie et de chaos. Quand il aperçut Valentin de l'autre côté de la scène. Dansant seul sous les lumières des ponts. Leurs regards se croisèrent. Un éclair dans la nuit. Valentin traversa la foule. Essoufflé. Les yeux brillants. Adrien. Ils parlèrent pendant des heures. Assis sur un banc près du Pont-Neuf. Milo endormi entre eux.
Valentin raconta son voyage, les basiliques silencieuses où il avait prié pour du courage. Les gondoles vénitiennes évoquant des amours perdus. J'ai compris. Lola était une illusion. Toi. Tu es réel. Notre vie. Avec ses fissures. Est la mienne. Adrien. Touché mais prudent. Posa une main sur celle de Valentin. Prouve-le. Pas avec des mots. Avec du temps. Ils rentrèrent ensemble ce soir-là. Non pour reprendre là où ils s'étaient arrêtés. Mais pour recommencer. Doucement. L'automne apporta la guérison. Valentin revint à l'appartement. Avec des règles, téléphone en mode avion après 22 heures. Thérapie hebdomadaire. Et un rituel quotidien, une promenade avec Milo au lever du soleil. Main dans la main. Sans distraction. Adrien. Enrichi par son groupe de soutien. Encouragea Valentin à explorer son identité, un blog anonyme sur la bisexualité queer. Des conférences au festival Chéri Chéri. Leur amour. Jadis romantique et impulsif. Mûri en quelque chose de plus profond, une partenariat humain. Marqué par les cicatrices mais illuminé par la résilience. Lors d'un Noël pluvieux. Entourés d'amis au pied du sapin de la Concorde. Ils échangèrent des vœux simples, pour les années à venir. Avec Milo et Paris comme témoins. Pourtant. Même dans cette stabilité naissante. Les échos du passé résonnaient. La famille de Valentin. Cette forteresse bourgeoise de Neuilly-sur-Seine. Refusait toujours de plier. Lors d'un dîner dominical forcé aux traditions immuables. Adrien sentit les regards peser comme des chaînes. La mère de Valentin. Élégante dans sa robe Chanel. Posa des questions anodines sur le travail d'Adrien. Mais ses yeux glissaient vers Lola. Invitée, par hasard, comme la nièce d'un cousin. Lola. Radieuse. Avec son accent chantant du sud et ses anecdotes de tournée de danse. Captivait l'assemblée. Valentin. Assis à côté d'Adrien. Serrait sa fourchette jusqu'à blanchir les jointures. Sous la table. Leurs genoux se touchaient. Un ancrage secret. Mais quand le père de Valentin, un notaire austère aux moustaches grisonnantes, lança « Et les projets d'avenir ?» Fiston ? Une famille. Peut-être ? Le silence tomba comme une guillotine. Lola rougit. Feignant l'innocence. Tandis que Valentin balbutia « On y réfléchit. » Adrien se leva abruptement. Prétextant un appel pour Milo. Dans la cuisine immaculée. Il ravala ses larmes. Fixant son reflet dans la fenêtre noire. Paris. Au-delà des grilles du jardin. Scintillait de ses lumières indifférentes. Rappelant que l'amour queer était une bataille quotidienne. Pas un conte de Grimm. Il rentra au salon. Forçant un sourire. Mais le mal était fait. Sur le trajet retour en métro. Valentin murmura « Pardon. Ils ne changeront jamais. » Mais toi, répliqua Adrien. La voix basse dans le wagon brinque-ballant. Choisis. Valentin. Une fois pour toutes. La question plana comme un ultimatum voilé. Et Valentin. Les yeux dans le vague. Ne répondit pas. Milo les accueillit à la maison avec des bons joyeux. Dissipant temporairement l'orage. Les semaines suivantes furent un test de feu. Adrien. Immergé dans son exposition « Amour numérique ». Voyagea à Lyon pour une avant-première. Laissant Valentin seul avec ses démons. Les appels quotidiens étaient rituels. Comment va Milo ? J'ai marché le long du Rhône. Ça m'a fait penser à toi. Mais Adrien percevait les silences. Ces pauses où Valentin hésitait. Peut-être en train de fixer un écran tentateur. De retour à Paris. La révélation frappa comme un coup de tonnerre. Camille. Fidèle confidente.
Envoya un screenshot, un DM de Lola à Valentin. Visible par erreur sur un compte partagé. Je t'attends au café de toujours. Pour parler vraiment. La date, la veille. Pendant qu'Adrien déballait ses photos à la galerie. Le cœur d'Adrien se serra comme dans un étau. Il confronta Valentin ce soir-là. Dans leur chambre au mur tapissé de Polaroid au souvenir d'un amour passé. Tu l'as vu, demanda-t-il. La voix un murmure brisé. Valentin. Assis sur le bord du lit. Hocha la tête. Défait. Oui. Pour lui dire stop. Définitivement. Mais. Elle m'a embrassé. Et j'ai pas reculé tout de suite. Le monde d'Adrien s'effondra une seconde fois. Plus douloureusement encore. Car forgé dans l'espoir. Tu me tues. Valentin. Sanglota Théil. S'effondrant à genoux. Milo gémissant en cercle autour d'eux. Valentin le prit dans ses bras. Pleurant aussi, je suis faible. Mais je t'aime. Plus qu'elle. Plus que tout. Aide-moi à être fort. Cette nuit-là. Ils ne dormirent pas. Allongés face à face. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, des peurs enfouies. Des attentes non dites. Du poids de la société qui dictait encore les amours, acceptables. Valentin confessa son tiraillement bisexuel. Non comme une excuse. Mais comme une vérité à apprivoiser. Adrien. À son tour. Admit sa jalousie viscérale. Fruit d'années à se cacher en Normandie. Milo. Sage gardien. Veillait au pied du lit. Son souffle régulier un métronome de normalité. Le matin. Une décision naquit des cendres, Valentin couperait tout contact avec Lola. Bloquant numéros et réseaux. Il entamerait une thérapie individuelle. Explorant ses racines familiales toxiques. Adrien. Pour sa part. S'ouvrirait à la vulnérabilité. Rejoignant des ateliers d'écriture queer où il coucherait leur histoire sur papier non pour la publier. Mais pour l'exorciser. Paris. En cette saison des amours éphémères. Devint leur allié. Ils adoptèrent un rituel, chaque dimanche. Un brunch au marché des enfants rouges. Suivi d'une sieste au parc Monceau. Milo chassant les écureuils avec une détermination comique. Ces instants triviaux tissaient un filet de sécurité. Rappelant que l'amour se nourrit de quotidien. Pas de grands gestes. Pourtant. Le vrai tournant arriva lors d'un voyage surprise que Valentin organisa, une escapade à Amsterdam. Ville des canaux et des tulipes. Mais aussi des cafés libres où les identités fluides se célébraient sans phare. Là. Sous un ciel néerlandais clair. Valentin s'ouvrit comme jamais, je suis bi. Adrien. Et gai pour toi. Ça coexiste. Accepte-moi tel quel. Ou part. Les mots étaient un saut dans le vide. Et Adrien. Après un long silence. Répondit, je t'accepte. Mais plus de secrets. Le retour à Paris fut un nouveau départ. L'exposition d'Adrien triompha. Avec un panneau dédié à Valentin et Milo, une photo de trois sous la pluie. Capturant la tendresse brute. La presse s'empara de l'histoire, un amour queer face au digital. Et Valentin. Fier. Posa à ses côtés pour les interviews. Sa main dans celle d'Adrien. Un geste public de défi. La famille. Lentement. Commença à fissurer. La mère de Valentin envoya une lettre manuscrite, j'ai lu l'article. Je suis fier de toi. Fiston. Et d'Adrien. Venez dîner. Sans Lola. Un pas minuscule. Mais monumental. Lors de ce repas réconciliateur. Milo sous la table quémandant des miettes. Les oncles se turent. Et le père leva son verre, à l'amour. Sous toutes ses formes.
Noël approcha. Et avec lui, une sérénité conquise. Adrien et Valentin décorèrent l'appartement de guirlandes lumineuses et de boules artisanales du marché de Noël des Champs-Élysées. Milo, affublé d'un bonnet ridicule, devint la star des photos familiales. Le 24 décembre, entouré d'amis Camille, Lucas, la thérapeute invitée comme une marraine bienveillante. Ils échangèrent des présents enveloppés de papier craft, pour Adrien. Un album photo vierge. Promesse de futurs souvenirs, pour Valentin. Un téléphone, détox. Avec une coque gravée, réel only. La minuit sonna. Et sous le muguet de Notre-Dame écho lointain des cloches. Ils s'embrassèrent, Milo aboyant en chœur. Pas de fin parfaite, mais une continuation humaine, avec des chutes. Des rires. Des doutes. Leur amour, forgé dans la trahison et la rédemption, brillait d'une lumière intérieure, illuminant les ruelles de Paris comme un phare pour d'autres cœurs errants. L'hiver s'installa à Paris avec sa cape de givre, transformant les fontaines du Luxembourg en sculptures éphémères et les rues en patinoires glissantes. Adrien et Valentin, ancrés dans leur routine retrouvée, naviguaient ces mois froids avec une tendresse accrue. Les matins commençaient par un café partagé au comptoir de la boulangerie du coin. Où le boulanger, un vieux Normand comme le père d'Adrien, glissait une viennoiserie gratuite, pour les amoureux. Milo, emmitouflé dans un manteau écossais, menait le cortège vers le square Willette, où la neige fraîche offrait un terrain de jeu immaculé. Mais sous cette quiétude, des courants souterrains agitaient encore les eaux. Valentin, encouragé par sa thérapie, lança son blog, Queer en Beat. Un espace franc et nuancé sur la bisexualité dans un monde binaire. Les premiers posts réflexions sur TikTok comme Miroir déformant, chroniques de dîners familiaux awkward attirèrent une communauté fidèle, likes sincères. Messages privés de jeunes gens en quête d'identité. Adrien, fier mais vigilant, relisait chaque brouillon. Un rôle de garde-chiourme bienveillant. Une entrée en scène inattendue vint perturber cet équilibre, l'invitation à un festival de films queer à Cannes. Adrien, sélectionné pour projeter un court-métrage basé sur ses photos, embarqua Valentin et Milo, exception canine rare accordée par l'organisateur. Le voyage en TGV fut un délice, paysage flou de la Bourgogne. Sandwich au jambon. Et Milo ronflant sur leurs genoux. À Cannes, la croisette bruissait de stars et de paillettes. Un contraste saisissant avec leur intimité parisienne. Le festival fut un tourbillon, projection en plein air sous les palmiers. Panel sur la représentation LGBT dans le cinéma français. After party où le champagne coulait comme la mer méditerranéenne. Adrien, nerveux devant son public, parla d'amour digital avec une passion contenue. Valentin à ses côtés, applaudissant comme un fan inconditionnel. Mais lors d'une réception au Carlton, Lola apparut au nom par hasard, mais invitée comme chorégraphe pour un clip promo. Elle s'approcha, radieuse dans une robe fluide, les yeux pétillants. Félicitations, Adrien. Ton film est magnifique. Le ton était sincère, dépourvu de venin. Mais Valentin se raidit imperceptiblement. La conversation s'étira. Poli, souvenir de TikTok partagé. Rire forcé sur des challenges oubliés. Adrien observa. Un nœud au ventre. Notant comment Lola touchait le bras de Valentin, geste amical. Ou plus. Milo. Alerte. Grogna softly. Sentant la tension. Plus tard. Dans leur suite surplombant la baie. Adrien explosa, elle est partout. C'est un signe. Ou une malédiction? Valentin, épuisé par la journée, s'assit sur le balcon, fumant une cigarette rare, vice abandonnée depuis des mois. C'est le monde? Adrien. Petit.
connectée. Mais elle n'est rien pour moi. Toi. Tu es tout. Ils firent l'amour cette nuit-là. Urgente et désespérée. Les vagues en fond sonore apaisant leurs doutes. Le retour à Paris ramena la réalité, facture à payer. Milo a vermifugé. Deadline pour le blog de Valentin. Mais l'incident de Cannes planta une semence de réflexion. Adrien proposa un pacte, un detox couple. Un mois sans réseaux sociaux. Juste eux. Milo et la ville. Valentin accepta. Enthousiaste. Et ils rangèrent téléphone dans un tiroir verrouillé. Libérés comme des oiseaux en cage ouverte. Ce mois fut une révélation. Sans écran. Paris se révéla dans sa texture brute, odeur de pain frais au petit matin. Conversation avec des inconnus dans les files d'attente des bouquinistes le long de la Seine. Nuit où ils lisaient à voix haute des extraits de Gide ou de Baldwin. Milo roulait en boule à leurs pieds. Valentin redécouvrit le plaisir d'écrire à la main. Remplissant un carnet de croquis et de pensées, Adrien. Libéré de l'objectif digital. Shoota en argentique. Capturant des instants éphémères, Valentin riant sous une averse soudaine. Milo sautant dans une flaque. À la fin du mois. Lors d'un dîner aux chandelles sur leur balcon minuscule. Avec vue sur les toits de Montmartre. Ils renouvelèrent leurs vœux informels. Pas de chaîne, mais des choix quotidiens. Dit Adrien. Levant son verre de Bordeaux. Valentin acquiesça. Les yeux humides, toi. Moi. Milo. Contre le monde. Le printemps fleurit avec une nouvelle vigueur. Valentin S. Blog explosa. Menant à une invitation pour un TEDx à la Sorbonne. Son talk, au-delà des swipes, Reclaiming Queer Love, fut un triomphe. Ovationné par une salle conquise. Adrien. Au premier rang avec Milo caché sous le siège. Sentit une fierté gonfler son cœur. Effaçant les ombres passées. Pourtant. La vie, cruelle dans sa générosité, testa une fois de plus leur lien. Lors d'une visite médicale de routine pour Milo, une boiterie suspecte. Le vétérinaire diagnostiqua une dysplasie légère. Traitable mais chronopharyngée. La nouvelle frappa comme un orage, leur fils. Ce pilier innocent. Vulnérable. Valentin pleura dans les bras d'Adrien à la clinique. Un sanglot primal, sans lui. On est quoi? La réponse vint dans l'action. Ils adaptèrent la maison, tapis antidérapants. Promenade plus courte mais plus tendre. Milo. Résilie. Trottina avec une prothèse artisanale. Symbole de leur propre guérison. Cette épreuve les unit plus que jamais. Transformant la peur en gratitude. L'été arriva. Chaud et langoureux. Avec ses festivals et ses terrasses bondées. Adrien et Valentin s'offrirent une lune de miel anticipée à la Provence. Louant une masse isolée près d'Aix-en-Provence. Là, parmi les champs de lavande et les marchés provençaux. Ils se marièrent en petit comité, Camille officiant une cérémonie laïque. Lucas aux photos. Milo portant les alliances à son collier. Pas de contrat légal, la France progressait. Mais leur amour n'avait pas besoin de papier. De retour à Paris. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre queer, toast dans les bars du Marais. Post discret sur le blog de Valentin. La famille. Apprivoisée. Envoya un télégramme, félicitations. On vous aime. Même le père. Bourru. Ajouta une post-scriptum, amenez Milo dimanche. Automne pointa. Avec ses feuilles rousses et ses introspections. Adrien lança un livre photo. Paris Queer Arts. Préfacé par Valentin. Le lancement au Café de Flore attira la presse. Transformant leur histoire en manifeste, amour après la trahison. Résilience face au virtuel. Hiver revint. Cycle éternel. Lors d'un réveillon sous la neige.
Avec Milo vieilli mais alerte. Ils regardèrent les feux d'artifice sur la scène. On a survécu, murmura Adrien. Valentin sourit, on fait mieux. On vit. Les années s'écoulèrent comme les saisons parisiennes. Fluides et imprévisibles. Adrien et Valentin. Mariés dans l'âme si pas toujours dans la loi. Bâtirent une vie tissée de routines sacrées et d'aventures sporadiques. Milo. Leur encre. Vieilli avec grâce, pelage grisonnant. Démarche chaloupée. Mes yeux toujours pétillants de malice. Ils l'emmenèrent en cure thermale à Vichy un été. Riant de ses bains boueux. Et installèrent une caméra pour surveiller ses siestes depuis leur voyage. Le blog de Valentin devint un podcast. Beat et Arts. Interview avec des voix queer de tous horizons, un activiste trans de Lille. Une lesbienne militante de Marseille. Un couple bi de Bordeaux. Adrien y contribua en guest. Sa voix grave narrant des histoires visuelles. Milo grognant en fond sonore pour le comique relief. La célébrité modeste les toucha, invitation à des colloques. Un caméo dans un docu Netflix sur l'amour digital. Mais la maturité apporta ses propres tempêtes. À 40 ans. Adrien ressentit le poids du temps, ride au coin des yeux. Un genou qui craquait après les longues marches. Valentin. Toujours le plus jeune d'esprit. Plongea dans une crise existentielle. Questionnant leur absence d'enfant. Pas biologique. Mais. Adoption? Ou juste Milo 2.0? Les discussions s'allongèrent. Mêlant rêve et réalité, la France ouvrait ses portes aux couples homo. Mais la paperasse était un labyrinthe. Ils optèrent pour le volontariat, mentorat pour jeunes LGBTQ+ en fuite. Via une asso du 13e. Voir ces ados aux tatouages frais. Regard hantés ravivaient leur propre jeunesse. Et chaque session finissait en câlin collectif. Milo distribuant des lits consolateurs. Un soir, après avoir aidé un garçon de 16 ans à communauter virtuellement, Valentin dit, c'est ça. Notre famille. Élargie. Imparfaite. La trahison originelle. Cicatrisée. Ressurgit parfois comme un fantôme bienveillant. Lola. Désormais mariée à un danseur suédois. Envoya une carte de vœux annuelle aux amis qui m'ont appris l'amour vrai. Pas de rancune. Juste reconnaissance. Valentin la montra à Adrien. Et ils rirent. Tostan a, l'ex qui nous a sauvés. Paris évoluait avec eux, JO 2024 avait Rimbaudé la ville. Fierté queer mainstream. Ils marchèrent dans la parade. Milo en bandana arc-en-ciel. Main dans la main parmi la marée humaine. Mais au-delà des fêtes, leur intimité se nourrissait de silence profond, lecture partagée de Yourcenar. Cuisson de tarte aux pommes dans la cuisine exiguë. Nuit où le sexe cédait à la tendresse. Corps enlacés contre le froid hivernal. Une alarme sonna quand Milo, à 12 ans, montra des signes de fatigue. Les visites veto devinrent hebdomadaires. Médicaments alignés comme des soldats sur le comptoir. Adrien, photographe des fragilités, documenta ses jours, Milo dormant au soleil filtrant par les volets. Valentin le brossant avec une douceur infinie. Il nous a sauvés en premier. Murmura-t-il un après-midi. Larmes aux yeux. Le jour vint. Inévitable. Sous un ciel de printemps pluvieux. Milo s'éteignit paisiblement dans le panier qu'il lui avait offert pour leur anniversaire de rencontre. Entouré de caresses et de murmures. Adrien et Valentin pleurèrent des jours. L'appartement un mausolée de souvenirs, laisse accrochés. Jouets éparpillés. Ils l'enterrèrent dans un jardin normand. Près de la maison familiale d'Adrien. Sous un pommier en fleurs. La perte creusa un vide. Mais forgea une force nouvelle. Ils adoptèrent une chienne. Une border collie nommée Luna. Sœur spirituelle de Milo. Les promenades reprirent.
rythmé par ses bons espiègles. Et l'appartement résonna à nouveau de joie. À 50 ans. Adrien publia un second livre, Cycle d'amour, chroniquant 20 ans de leur odyssée. Valentin. À ses côtés pour la signature chez Gibert Jeune. Lu un extrait, l'amour n'est pas une ligne droite, mais un fleuve parisien courbé, tumultueux, éternel. La foule applaudit. Et dans leurs yeux, l'éclat d'un début. Leur vieillesse s'annonça en douceur, retraite partielle. Voyage en train vers l'Italie ou l'Écosse. Dîner avec la famille agrandie aux neveux adoptifs. Amis devenus famille. Valentin. Cheveux blancs élégants. Écrivit un mémoire sur la bisexualité, Adrien exposa à New York. Ramenant des polaroids de couples anonymes. Lors d'un dernier Noël. Sous la neige de Montmartre. Avec Luna ronflant près du sapin. Ils se regardèrent. Mains liées. Merci pour le chaos, dit Adrien. Valentin sourit, merci pour le chien. Et l'amour. Paris. Gardienne fidèle. Les enveloppa jusqu'à la fin. Pas de tragédie finale. Mais une humanité accomplie, amour conquis. Trahi. Reconquis. Un phare pour les cœurs à venir. Dans les ruelles éternelles. Leur histoire murmurait, l'amour. Vrai. Survie aux swipes. Au doute. Au temps.